Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apa yang nagadot ti tao iti tersina ni Marikwana agtuyang? Kagap-gapo kijay. Agmi-meeting met ka no dakwaraw. Anya manan ti pagmimitingan da? Diyak amu nagadumot ti tattao. Idi nakagatang akon iti buguaw. Ay nagawid ako na. Ang mga no pagsayaatan dayta. Hinakman kita ay. Tanggan nyo ti saludsod kao. Asino kada kayo ti interesado at tumulong dito yung barangay hall? Anya ti tayag na? Ima wenno saka. Nagparta ka mo na si Mungbat tataba daw. Darasam ngay baga. Ima wenno saka. Tasya kwaraw. Talaga akayat kaw at tumulong dito yung barangay hall. Kat mayat ano kasta tataba daw. Tagbirbirok at talaga ni uncle ko itinaayat at tumulong. Apay pala ngagbiraw. Adak dito yan. Itayag ko na gito'y duwa nga iba. Naguray. Itayag ko pa'y na gito'y saka. Kailangan natin ay at tumulong tatabadong. Ura na kami. Aywan, ura na kami. Saan mo nakasapulan nga itayag na kita sakam tataba daw? Ay, saan? Itayag ko lang ta. Aguray lang ha. Nahalakan tataba daw. Ay, naala ko na tumulong dito'y barangay kabildatan. Wine. Sakay, naalak man. Nangagyaw. Ipakitak asyak ni Salvador Caborlisan, a.k.a. Badaw. Kahit si Pupusaw, si Aayat at tumulong dito'y kabildatan. Ay, tatabadong ka rin pinaalak. Angkay, adan na recruit ko amayat at tumulong dito yung barangay tayaw. Eh, sigurado mo't lang akayat na tumulong dito barangay. Unang kal, intayag na pa'y ngarod dagiti dua nga ima na. Kasayat ko kasta. Pati dua asa ka na, intayag na. Da, ay, interesado nga ro. Kunak asanan nga itayag dagiti saka na, ngam intayag na mutlat na. Eh, dahil tipir-piro ka. Eh, napudno at tumulong. Kasi no dahil takwa raw. Di tataba daw. Anya, hindi kumparik nga asawa ni Marito yan. Unang kal, Eh, interesado ka no at tumulong iti barangay. isumati ko na na. Awan sa balay. Nagdapay sa bali ngam kaslada mo't mangluklukaw. Di tatabadong lang ti seryosaw. Agasam ta intayag na ti imakan saka na. Kaya't nasa wine, seryosaw. Amom ti sasawam ba daw? Amo ka. Apay niya ti panagkunkun ang kanyak to yan. Tumulong ka dito'y barangay. Wine, kunak lang arudan. Adaw ti may tulong ka. Aglinis, agpala, aggabyaw. Urian niya, trabahuan. Aramidag para iti barangay ka. Saan ka matakas tayo da? Idi sa balitan tuyang. Ipaay kon ti amin nga oras ken panawin ko at tumulong dito barangay. Takdirak day tasaw. Asino di ibagbagada at tumulong dito'y barangay? Eh, di pare ba dong? Ni pare ba daw? Itaman pa'y. Pas daawak. Ket no pulos adi na kayat ti tumulong dito'y barangay tayo. Takagura na asikat ti kapitan. Eh, kituan mo. Ita, ison ti agbulboluntaryo nga umasidag at tumulong. Ay, bay amon. Awat taklatan. Eh, kakaiso na tumulong. Di isaw. Anya ka na to mo nang aramidin tayo, kwaraw. Tiyo mo na ngayon baga niyang kail, kat agpido tayo pa'y laing kadagiti plastic. Kalpasan na, linisan tayo, dahi ta nagrugit a kanal. Naman timbaga na akasta. Ti kunana, agpido tayo lang iti plastic. Adda, aramidag dahi ta, kwaraw. Siyak a mismo, ti manglinis di ta kanal. Uray nagrugay? Una, Uray nagado ti basura? Wayne, aramidag dahi ta, para iti barangay kabildatan. Sige, ibagak dahi ta kinangkel ka. Angkel, saan lang ka nung agpidot iti plastic ti aramidan ni tata ba daw? Da, eh, isumot lang mo ti ipapaaramid ko. Linisan na pa'y kano tinarugit a kanal. Na, eh, nagsingpitin no kasta ti aramidin ha. Ikateng na kano dagiti basura ang nakabara iti kanal. Eh, talaga akayat na tumulong Isumot a mismo tinangibaga. Kaya't kung saan ti agbilid ko ni pare ba daw. Ay, unang kail.
Uray siya, biliba kon kinitataba daw. Managtulong nga talaga. Tuyan, basa pa ka maring inton bigat ah. Tapay manen apagriingan nak iti masapa. Ilutuan nak iti kanay, kinbalon ka. Tamang rugi ako na tumulong dito barangay. Anya nga iti aramidin niya. Nalakan sa laang mat di ipapaaramid ni Kapitan. Agpidot kami lang kano iti plastic. Naglakan nga eh. Iso nga raw. Dagita nagririgat ti aramiday. Anya, Linisak di kanal ang nagrugay. kat no napundo ti danumday jay. Napuno iti basura kan nagbangsay. Wen, linisak. Tumulong ang araw. Ay, awan lati di kar aramidan ba daw? Ay, nagkagutan di pa rin ba daw? Kita ba? Ay, Wingarod. Isula ang tinakaiturad anang linis iti dayta a kanal. Ay, talaga gimbagan. Tagraman kanal kat dalosan na. Wingarod nagagatmat gayam at talaga ni pari ba daw? Wen. Ay, anya pa'y ngay nga ta, ti sumarunong nga aramidan na. Gusto dahi tan, tataba daw. Nabannog kan. Wen, kuaraw. Pudno ang nabanuga kaun. Ang jakpay kayat ti sumardeng. Ay, naglinis mo tanday ta kanal. Sumardang kan. Kayat ko pa'y ngarot ang trabaho. Kanya nga iti sumarunong nga ramidang. Walisak na ito intero a kabildatan. Ha? Rugit dito'y purok unaw. Aging ka ijay kaudyan na puraw. Sumbra mo tanday ta kinagagat mau. Kit mo na. Tumulong ang araw. Awan pa'y tinakaramid iti kasta dito'y barangay tayaw. Wait, awan pa eh. Siyak lang. Huwag nga raw. Naidumduma ka talaga. Ibagam ka niyang kalmaw. Arugyak inton bigat timang walis dito intero a kabildatan. Sige, ibagak dahi ta kinangkal. Walisan natin tero a kabildatan. Kunam? Isumunti ko na angkal. Na. Irugi na kano iji purok unaw. Sobrang sama day takar aramidin nan. Tumulong kanong araw. Agam, sige. Payan tayo. No isuti likes na. Naragsak mo titiar aramidon na. Kain voluntaryo. Saan tayo pinilit? Talaga nagboluntaryaw angkal. Manungal daw na nagtrabaho ka. Nay, apay abilbilangam ti panagtrabaho. Ilis-listak to yan. Di pa nagwalis ka. Isurat kulatan na makabulan oray saan may. Agsweet-sweetik kan samot ba daw? Ay agtal na ka man. Tiswil daw. 5 gasaut iti may saal daw. Ha? Adaswil daw? Nay, napanas daw ka. Saan akas karina dagiti naramid ka tuyang? Ataw ti sakripisyaw. Day talangin kanal. Ang apay ngay nga adaswil daw. Ay nas kinaswilduan dak Narigat dagiti naramid ka kunamsa. Kunamat at tumulong ka. Ita, kidawa, masweldoan da ka. Ay di na kontrain tuyang Tano kasta kontra-kontrain nak. Saan ka nga ibingbingayan? Kaya't mo asawan, bok-bok hodam ti sweldaw? Ikitwi na. Apay ko nam ikan kaya. Ay, saan mo't amabalin adinak ikan Iso nga rod nga agulimag ka. Ay, sige nga rodan. Agulimo ka kaun. O, kaano amapan mo alain jay sweldaw? Basta, agulimag ka. Kwa, mapan ko alay nay. Waraw, adda ni Uncle Mau di tabalay da. Adda. Ay, mapanak man. Addan tumanan kano ipaaramid na kada kayaw. Wain, siyak pa, iti ko na. Si kantong araw din ti mga ramid Siyak lang. Una. Mala, awan problema iti dayta, waraw. Kunakon kahit. Naggagat ka talaga. Adda gayang bayad na. Bayad? Una, adda. Iso ka sa pulak ng Uncle Mau. Tadda bayad na, dagiti amin ngay nararamid ka. Anya? Adda dito na, nakalista. Yay, inlistam. Wayne. Listan dagiti amin ngay naramid ka. Ha? Di oras na kinaldaw, apa nagtrabaho kat adamin dita. Yung kalatan kasarita ni Uncle Kao. Una, kasarita.
Tano kwintain amin na segundo ken minuto iti panagtrabaho. Ay dakila. Saya at bimisita ka dito'y balay paray. Talaga kayat ka akasarita. Tapay akayat nakamakasarita paray. Kayat ko nga ron agyaman kan ka. Gapo iti kinagagat mo anang linis iti barangay. Ay kitwo na paray. Kitam tidalan manipod purok unaw. Aging gakaw dyan apuraw. Naglinisan paray. Uwan nga ron. Bilibakan ka. Ay kitrong banglaan ngagbilib ka paray. Ay kitagyaman ak aparay. Tadakkel tina itulong mo kanya. Ay saan mo't nga umanay dahi ta panagyaman lang paray. Ay amok asaan nga umanay. Uray ulit-ulit thank you ano kayat mo? Ay kitwo na. Ay mamin-milyon nga thank you ah. Gore ka tayabak ni Kwaraw. Apay ni Kwaraw. Tulungan na nga thank you. Ay saan na dahi ta tikayat ko asawan paray. Anya nga ron? Tikayat ko asawain. Agbayad ka. Bayadam jay oras ken aldaw apa nagtrabaho. Anya? At titilis na paray. Kunak man no libre ti pa nagtrabaho. Ay, awan tilibritan paray. Kat no nagboluntaryo ka? Ay, saan na voluntaryo na jay paray? At nabayad na. Ay, pangalak nga iti pagbayad ko. Ay. Di ka panunot iti naunag paray. Amo, nga da pagbayad mo kanya. Kasaritak pa, dagiti kakagawan. Ipagawap ko mo't no libre ti pa nagtrabaho ni tata ba daw? Ay, damat gaya ang pahayad na. Munay mo tinday yata, aw. Ay, sapay ado ti inararamid na. Tapno awan ti makunana. Bayadan nyo latan ang kail. Ay, wunid ah. Ti honorarium ko ti pagalaki ti pagbayad ko. Ala ah. Bayadan niyaw. Barang no agtultuloy iti kinagagit na. Nagadumot da ito inlista ni Pari Badong dito nga oras ken aldaw. Iso nga ron dahi ta itati bayadan. No ibayad mo ti honorarium mo. Kasanon nga ti paggatag tamot kadag iti masapsapol tayo kada kwarog. Awanan ah. Di tayo makagatang iti sidag. Ay, ado at talaga ti maisakripisyo. Talaga. Ano para ka di kumpare ka ba dong? Agsakripisyo ak. Ay kutwan ah. Anyagay nga road. Ay, ibayad ko kan kuha na. 2 months nga honorarium ka. Naala mong giswil daw ba daw? Awan pay. Mapan ko pa'y laing alay. Ay, kaduan kan. Ay, una. Ka mga nudyak mabagkat niya, bayad kanyak ninting bating-ting. Kit adda ka, mang tulong kanya. Sigay. Intang aruday. Ay, umunag kayo, pare pa daw. Marito yan. Umunag ta na, tuya. Damagam man numabalin nga iyong nagkuday to'y basket ko adwa. Mabalin na. Apay kidi na saan? Ay, sige. Ay, kapitan, nangalak iti doa basket. Tapangikargaan mi iti palingkin mi kinibadong ka. Numaala na jeswel do na. Nagadon ti dua basket? Kahit kunamot ni Badong kung nga ado ti masweldo na. Talaga, Mike. Talo pa'y kumabasket ati alahin, Mike. Ay, saan ba't unay nga ado ti masweldong pare? Pasensya ah, tiin na magasot. Anya? Inam agasot laeng? Ay, iti amok atangdan ko, pare. Ado aribo-ribaw. Kat ribo-ribo mo tanda ito'y pare. Ribo-ribo na ita? Uy. Ribo-ribo-ribo-ribo-ribo-ribo-ribo-ribo-ribo. Ay nabadong agtalnakan. Tapay? Nangag ko iday ang nagboluntaryo ka at tumulong dito'y barangay. Pasunay ta. Iso ano anyaman ti itadkan ka ni kapitan at ang danmaw. Awatim latan. Agyaman ka kit di at abayadan da ka. Ala umong, taintag palingkay. Ay na, tatabadong aya. Rumbang ano tumulong ka? Saan ka mang namnama iti kasukat na? Tati pa nagtrabaho yo di ta barangay yo. Pagsayaatan nyo matla amin abo marangay. Ala sige. Ditan tinagibusan ti sabali pay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin nung liabida tayo anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti
Radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon, Virgie Paklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangay. Kapitan Inteng! Rumbar na kong banang. Tayo nag-agsinger iti pautang ko. Di ka kadi ag-duty ita, dya barangay hall. Hey, inton bigatin ang mapanak. Inton bigat ti jutik. Isu atap no san ang masayang ti aldaw ko. Ay nakagsinger. Sige nga, Rod. Ay na. Aginanak ako mamot. Inteng. Sobramot ti gagit mo. Awan inanam. Rabiin sa laeng. Sayang nga ron ti aldaw. Isupay akwarta Inteng, kanayon ka ang mabanog. Ano di ka ag-duty ija barangay hall? Aglako ka mat iti kumpurme. Ipagpagnampay dagiti lakom. Kastalag tibiyag Agtrabaho ka nga ron, di mabanog ka. Makaamo ka. Sige, ingka nga ruden. Tabarang makasingir ka. Nagisursurak mo't lang iti lakaw. Isupay no, ada gumataan. Nga Rod, makaamo ka, Inteng. Dita, makita ka ni tigatagang parikulas. Ay, anyamanan dagita lakom nga inlabam, kapitan. Ay, duduma Ada flashlight, bunang, kutsilyo, arenola, asin, asukar, kinday, kanda duma pa. Ay, na yan. Aglalaok, mate. Kasla tinaktakaw mula dagita alakom Ay, gumatang kakit din. San anyala ditan ti sasawon. Gatanga mo ti arenola, tamok mutla ka sa pulam. Kasano nga mo makasapulak? Kat no mabutang ka arumwar iti rabi Uray la isba mo ti ulas mahaw. Tabaliksan na pailang mo. Gatangam kit din ti arenola, tapno daramati. Katawan na. Ay, Adat katawam ngay. dagita lakom aglalaok. Flashlight, arinola, kanadapay kinde. Isulit. Walang arudan. Gatangak day ta arinola. Mabit lang tayo nakalaan ti pagbayad ko. Gumatang ka diti lako paro kadakan. Mangkita kan iti gatangan. Aguray kang kangil. Anya day tamay sa asupaw. Napkain? Kitwan. Ginatang tupay ni Violet tay talo asupot. Dabay bitchain kan alkohol. Uray ta nakasupot na ba? Alam, gumatang kan. Sige, gatangak day ta bitchain ang kangil. Bitsin lang? Gatangan mo tinapay kan sa'yo ti Muna nang kangil, gatangak. Marikwanan, adto'y tibayad ko iti may sa kilo a karnit baboy. Ne, ay, agyaman na ka, Mare. Ay, amo Maribanang, bilibak ka ni Kapitan. Nagagat unay. Ay, wen, Mare. Talagaan nagagat ni Inteng. No kat adda oras na amapan aglakaw, di nasayangan dayta. Isong adalat ta maited na kanyak a kwarta. Kasjay ati mayat nga asawa, nagagat amang good. Wen Isong nga ilutwak man iti naimas asidaan. Tapno napigsalat ta nga agtrabaho. Wan mat Matang kayo! Ne. Mario, toothpick, chinilas, butas! Ay, Gumatang kayo iti chinilas yun dita. Puguong, Ne. papaya, mangga, sayute, tinapay. Na, katkatawaan ni Marituyang ni Kapitan. ay, kasanumet nga men, kat aglalaok tilako ni Inteng. Ay! Kanyat katawa man. Ay na! Ay,
Ay, Kapitan. Di mo tagidaksen ti panagkatawak. Nga main, makakatawak laeng kadagiti lakaw. Aglalaok ti kargaday talabam. Uray ata kanya-kanya damot iti supot. Apay, Kapitan. Ada ka di laeng gumatang kadagiti lakaw. Ada, nagado. Kang angkat ko manan di itlako. Tapno amon. Apay nga aglalaok mag. Kasta ti aglako. Tapno sigurado ang makalako ka. Tano may salati ilakom. Awan na, manmano ti gumatan. Anya nga'y ti awag di talakaw, Kapitan. Sari-saray. Da ito'y tay kunada kwalalga. Kwalalga? Anya asaw day ta? Di mo maawatan. Ta para lang kadagiti nalalaing at tao ti kasta asaw. Ay sige, inakunta makasinga ka iti panaglako. Ay, gumatang kayo iti kwalalga. Lalaok ti kwalalga. Ukal ko. Ay, nakakatawa na gitila ko na. Ay, aglalaok ka. Ay, nalako amin alakok tunga. Ay, saya-saya ko ng pirmi. Nalako tay paryok, papaya, tsinelas, kaskada butas, alako. Wala. Ay, mabit lang. Ito tinaglakot. Ha? Nanay, ay, adumot day tayaw awat mo, inteng. Ganan siyam day ta? Ay, awatan mo, ta makitsindakan ta. Ay, inteng. Ay, kat naragsakak unay, gaputan nagagat ka nga aglako-lako. Wala. Ay, sa nabali, tadyak baybay ang tipagrebengak dito'y barangay tayo. Inteng, apresyarek ti kinagagat mo nga aglako-lako. Ipanakal ka unay. At dalakayat ko nga ibaga. Anya day ta? Inteng, mabalin ka day adagiti lakom kat di mo paglalaukan. Ay na, malakok amin dagiti lakok no kasta ti pamaya. Ang pera kumamot makan. Di mo ilaok iti butas kas kada tsinelas. Ay, sa nabalita ta supot. Ay makan, kahit adamot iti plastic container. Adamot supot dagiti tsinilas ken butas. Ang saan ang maikumbinye, inteng. Ayan. Bayam, taaglako kami to kanikwaraw. Taaramatan mi tayo tricycle na. Kaya't natamot ni Kwarong na usarin nyo ti tricycle na. At agudwa kami tumot itikanan siya. Ala, sika, ti makaam mo. Malatay nakaglaba. Anya, inkaaglaba. Kat no nababanlog ka na pan naglaklako. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng bulaklak. Uye! Anong sabon ang gamit mo, mister? Apay nga da ka kwaraw. Apay asi ka lang tiaglablabang kay. Kat gagangay tinagagat akas kanya ka. Nagagat ka talaga ang kay. Kasta ti kapitan, naggagat. Nagagat lang arudan para iti barangay na. Nagagat pa iti balay na. Aglaba ka nagdalaos. Tasyak ni Kapitan Inting. Ti kagagitan a kapitan, iti ili ti pakpakupak. Apay nga da ka kwaraw. Anyat ibagan. Awan ang gail. Lumabasak la kuma dito'y ayan niya. Di nakita ka nga aglablaba. Isungay masidagak. Ayan. Angam na ang kala. Di kayo unay. Namain. Nakita kayo itay nga agisor-sor-sor iti lako yaw. Sa ita, aglablaba kayo manain. Ang mga nuwag sakit kayo ang gail. Ngamin, napudpudutan kayo nagisor-sor iti lako yaw. Sa ita, aglablabahan kayo. Di malamisan kayo. Ayos lang yan. Ay, un kaya. Agsarita tanto inton malpasak nga aglaba. Un, napatag ti pagsarita ata. Sige, ang gail. Aguyo nga talaga ni Kapitan. Nangalaamot iti style na nga aglakap. Aglalaam. Apay kadakas tamanan ti saom.
Aglako kamot ano kayat mau. Ay namaray sa anak akas kan kwa na. Kumpitin siya ang nakakiday. Adda nga ron da ito'y tirsinam apagkatangan ti tattao. Ngam aglako-lako kanupay lahang maay. Agay, tanya ko ma. Sabali tila ko na, sabali mat kanyak. Awam mangiparay. Oh, nasyak akit makonsensya. Kumpitin siya ang kiday. Nagiti adda istor na dito'y barangay. Sa anak akas tamaray. Aglako kakit di itinatang. Tapno da pangalaam iti igatang mo iti kanam. Tadikat day tamanar sarita laang tararamiram. Pagamuan, makipangan kalatan iti balay tinakichismisam. Ha? Kasi ta, adda ka man nandito tersenak, gaputa dandan na alas 12. Umay ka man nga ta makipanganan. Hanggang sorry Mari ha, awan ipakan kukan ka. Ngamin, sana ka mangmangan iti aldaw. Agsapala nga mga anak itin na po. Ay, maray, awan lakilaban mo. Awan! Ala ka din uray itip no isaw. Kan uray asin latan ti sida. Ay, awang nga raud. Naitakat ti bagbagakan ka. Uy, awam ni kapitan ngaglaklako itaglalaw. Ngam si kangay, sadot ka. Ay ikwa maray. Day talama pa nagsapsapol iti pakipanganam na libretar aramidam. Anggal, naglalaok tila ko ta. Nagdabay lako ta daya per tilakay. Katun. Sino nga iti gumatang iti kasta? Ang mga numalugi ta. Ay, aga katila ko yung adaya per tilakay. Ay, adain na. Sino tagdaya per aya? Sika? Sana siya. Nurikat ni tatang ko. Dapat tatang mo. Ina. Ay, aguray ka man. Di mong sabat kaya tagumatangak. San malangan? Kas kalamang in-install daw. Ay, isang ina. Ala, mano apak tigatangan yung adaya per tilakay. Ikang kayo iti discount. Sanang ta ado ti kwarta. Wow. Sige, gulpi kami na lako yung adaya per tilakay. Anya? Gulpip? Ay, di mong sabat kaya. Ha? Saan malangan? Sige ina. Gulpin yung tila ko mi adaya per tilakay. Ala, gatangan yawn. Nasaya at matadakan, Ninteng. Ikamanganan, tain mo na akon anangan. Di ka nauray tamabisinak ngaminan. Ay, saan? Uray saan ako na mga tapno makatipid ha? Anya? At tipidak iti ka na. Tapno di kagatang-agatang iti makaan. No kasta, ingka nga rudan agpilas, taginanakan. Ay, saan ako nga ginanadong? Mapanak ita ije balay nila kay Ingang. Tada ka no parikot na. Kaya't naakasarita. Ay, aginanakakit day. Kan urayam nga iso ti umay. Ay, siya kung timapan ije balay na. Tagsarita kami. Ay, sige inakon. Ay, Inteng, di ka pa'y nangan Tipid na lang. Iswadya kong mga. Nga uray mabisin kan. Ay, mabisinak at talaga. Ngam saan akong amangan. Mala, inakon. Unay kan, Inteng. Ay, ada ka di pa'y panunot mo. Wanaw, awanan. Wen mare, nagagat at talaga ni Inteng. Awan makunak iti kinagagat na. Ang masurunak mat no daduma. Apay ngay. Uray ngamin nabambanog. Aglabakot kanon. Kan uray mabisin. Saan kanon amangan? Tapno makatipid kami. Aniya? Kas ita, rimwarda manen kanikwarog. Tamapanda kano agisursur iti lako da akwalalga. Angam di painangan, tapno makatipid kano. Ay, una yan. Agam, anya jay kwalalga? Anya ala ko day ta kwalalga? Dayta kano ti awag na iti lako da. Kwalalga. Kwalalga. Kwalalga.
Aglalaok. Ah! Kualalga! Aglalaok! Wan, husto maray. Kasta gayam ti kayat nasawan ti kualalga. Aglalaok. Ha? Ni Kapitan na talaga. Binaliktad na laang ti aglalaok. Isa kualalga. Kasta? Ay, ni Enteng nga talaga. Tabaliktad talaga, ti utek na. Kastamat talaga ni Kapitan. Ang mawa mo parikot iti dayta, tanagagutmut. Wenmot kit di Alah, mare. Mangted kan itigat-gatangak asabon a paglaba. Taglaba akon. Ngamen, amangan no aglaba manen ni Enteng no sumangpet. Nga uray na bambanog. Sige, mabitlaeng. Tamangalak iti sabon nagat-gatangag. Parada tapay lang dito yung gail. Tain tapay mangan. Tanay, pangaldawan. Mabisina ka. Ay, sana ka mangan. Si kalaangan. Ha? Saan ka mabisain? Mabisinak. Yung sana ka mangan tapno makatipidak. Isupay ti igatang ko iti kanak. Sayang no gastusak. Anya? Intakit di manganan. Narigat ti maul sa ranggail. Uray maul serak basta makatipidak. Yay! Alakid din. Ika mga nang taurayan ka ditaw. Iredep ko basay. Nalangaro da anggail. Inakmangan. Tamabisina ka talagan. Ato ti kwarta dungaw. Dulin mo. Nawadwad mo't Wala. Kat no nagtip-tipidak. Sana ka mga no kasta badanon ti pangal daw. Iso nga do tinaurnong ka. Ha? Ay, aguray ka, Inteng. Kaslag kakapsot ka, may. Huwag ba nang sakat malaminak. Hapay nga ta. Ay, sos. Ang mga nagtrangkasukan. Kan banog mo matan Ay, uray ra. Sapay mapan kami kanikwarog. Hindi bangera barangay. Hindi paglakwan may ita amalam. Ay na, Inteng. Saan ka amapan? Tama ditirik na. Urayan. Masapol na makalako kami. Ay na. Agsakit ka lang arudan. Ingka pa'y laglakaw. Kabalak. Bungo. Urayak ni kwarog. Dahil kami aglakaw. Nay, agan ano kang kail? Basta, drive ka lata. Apa ngayon sardag mo ti tricycle? Pagtigtigar ka mo tang kail? Uray lag vibrate ti tricycle ka. Ay, agsublitan. Ang mga nuan niya apay ti mapasamakan ka. Unay kan, masakit ka gayam. Ngam simurot ka pa'y lakanyak nga aglakaw. Nagtangkan ngamin ti ulom, Inteng. Anya ngay ita, agsakit kahan. Sige, atoy. Inumam da ito apang bara. Tanay, nabara ka. Mataya ka din, banang. Matay ka, nubaybay am ti salunat mo. Ngala, at tumarkan. Banang. Ay, daytan, ti ibagbagakan ka. Ano nabanog ka kuma, aginana ka. Numabisin ka, mangan ka. Ti madingaminkan ka, uray nabambanog ka, ngam aglaba ka pa'y laang. Kan kuna ni Kwarog, adi ka pa'y mangmangan iti aldaw, nukasta nga ikay aglako. Banang. Awan sir-sirbi ti kinagagat mo, nubaybay amet ti salunat mo. Laglagi pam dayta, Inteng. Mugtuyan na ta agas tagtumarakon. Kahit kung daging bahag. No kasapulan. Ipanda kay ospital, tagpa-opera akon. Anya? Opera asasawab? Wan ipod ita. Saan ko nabaybayan ti salunat ko? Saanan? Ay,
Kapitan, nagagat kang agpayso amanggad, ngambay-bay amat ta salunat mo. Tay ko na nga rod ni nanabanang, awan serbiti kinagagat, nubaybay amat ti salunat mo. Ala sige! Ditong tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Pagay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga orasyon amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nung yabida tayo anay Kapitan Inteng. Apay aday talag papapintas sa aramidim dungo. Sagaysay, kapay asagaysay. Ha? Asino ti pagpapapintasan? Di ba dungit? Na. Nakita pa idi na minsan, nga agsarsarita kaya. Ay unay kan Inteng. Pagim-imunam ni pari ba daw? Saan? Iti niya gapo. Ay Inteng, kimaro ka manad na kunakon. Amam, awan maganab mo iti panagim imon mo. Ibagam lang no nainlap ka kan na, takukwan na kan. Anya? Rumwarak man laangan, taamangan numabalunot kapay. Kasarakan ni Badong tada kayo dagkabalay. Ay, pagim-imunan ni Kapitan ni Tata Badong, nana? Win nga rod, kat no jakliklikan ni Inteng. When no panawan, amang ano aga pa kami. Iso ano madlaw ko asabalin ti turong ti sauna. Panawa ko. When ana na, panawam, tama din o tutupam, aga pa kayo Ay, dituyak man paila ang laundry shop mo, Violet. Madamdaman taon nga agawidak. Wow, nana. Ala, orayin ta ni Kwarog, taimbaon ko agumatang iti merienda. Close friend, adtuin din pagatang mga merienda. O sige, tayo sa ganak, tapagsasangwan tayo. Nagdakamot dito kami ang tibanang. Ewan, kaumumay ko laang. Liniklikak, ti panagapame kan ni uncle mo. Apay uncle, pag-imimunam ni Tata ba daw? Itian niya aga po. Apay apagimuna ket adayo anatata erak iti mano adigos ng isaw. Ang imimun ka talaga uncle. Saan ko naknay? Amo mangkal, ni Tata ba daw, kat man nakigayam ataaw. Iso nga uray na antibanang kat gayam na. Ay, ray saan? Gayam dita. Ay uncle, saan ka kading nga gimimawn? Tasan anasaya at dayta? Hello, Maribanang. Ay na, nagsiksi ka mo, Teng. Nagsiksi ka pa, magmag na. Ay, ay syempre Nagpintas ka pa'y, Maray. No kumatabarokin balasang tapay, ket arman ka. Anya, ay, ay unay kamutan pare badong. Payakas tati bagbagam. Nagpintas ka nga, men, Maribanang. Ay, uray mat ni tuyang mo. Napintas lata nga uray bakit matan. Ay, napinpintas ka Maray. Aya. Wing mate. Wing gayam. Papanam Maray.
Ijay man Teresena ni Marikwanang. Mala, intan, agkuyog ta. Kat nugap-gapom samot ijay. Ay, saan maray? Saan nga ijay tinaggapwa? Nay, naggapuan niyo adwa ta nagkuyog kayaw. Ako namlan na gayan ayat kayaw. Ha? Ay, di ka agsasaw iti kasta Marikwanang. Amangan no sa bali ti ipagarop dagiti makangag. Uwin nga agpaisaw. Ang mga nukunain da nga da relasyon ta, Maribanang. Napanan niyo ayat ta nagkuyog kayaw. Umayak nga ro dito Tersenam, ngam nasabat ko ni Pari Badong. Idi kwan, nagsublay, tagkuyog kami kano nga umay ditoy. Wain, tagumatangak iti kape kan asukar. Kasta ka, day? Di ka man agkatawa akas ka, Marikwanang. Kasla sa bali, iti panagawat mo, iti panagkuyog, may. Apay nga tasan na da kayo tinagkagasat, kat agbagay kayo magayam. Ay, saan ada kami ti agkagasat, Maray? Nienteng, ti forever ko. Kat nituyang kumay ti kagasat ka, waging gat panungpalan. Huwag nga ron. Angam siya, pulos. Aging gaita, or urayag pailaan. Angam siguro, gasat ko ti kastoy. Ti single forever. Ay, urayam lang. Amaray, ang mga no saan pa'y anayanak ti agbalin a partner in life, mau. Panag, sa dino tinagkapan nyo kan ni Badong itay. Nakita kayo anang kuyog. Ha? Nagragsak kayo ngagsarsarita. Kat naglayon kayo pa ijitersinan ni kagawat kwanan. Dayjay, nagkuyog kami laeng. Naira na nagsawat kami iti daalan. Kat nagsublay, tagumatang kano iti kape kan asukar. Ay, ulbod! Ha? Handa ka din nagkinaawatan nyo iti na dya kontrabida iti biyag ko. Anyat sasawamon, intay? Isu akanayo nakakontra ang dya abadong ed. Ngamen, hindi pa'y laubing tayo, akor sunada na ka. Ngam suri lang ang tasak ti kinayat mo. Kat isumait, anya pa'y lang ti pagkastaam, kat asawa na kon. Agim-imon kan sama. Saan? Saan nakagim-imon? Nagragsak kayong tupay nagsarsarita. Ay, agim-imon ka talaga. Saan kunak na? Nay. Ay, jakam mo ka. Lawlawagam tapanunot mo, inteng. Tano saan? Day tatipoon ti di tapag kinaawatan. Anya ti kunam tataba daw. Agbakasyon ta. Ijay. Ijay pagyaw. Tamang mo, tagpalami si Jay. Tagpalaila. Sana balay, nagpakasyon mo ituya. Ay gito na. Kaya't kumati agbakasyon. Sige nga raw, tagpakasyon, ijay pagyaw. Ang ibagak pa'y kinanggal ka. Ang mga no kaya't naman ti agbakasyon. Ay, una. Sige, kasarita, tayntay ijay pagyaw. Sa nabalay, tadamot mabalin tayo apagdagusan ni Jay. Ang damot balay ni Dante Jay. Ay, sige ko raw. Hinka nga raw kasarita ni Uncle Mau. Tagbakasyon tayo, ijay pagyaw. Di mo kaya tagbakasyon ng kain? Ay, saanin. Bastos la tayo ta. Sa bagay. Makaumamot ngamin dito yung barangay tayo. Nandagay nga rin. Kasta la tibiyag akas ko na natay dengdenggan tayo adrama iti DCWD. Kuna na. Aganos ka. Tadi kamot baknang. Kasta la tibiyag kuna na. Uray saan ka baknang? Mabalin mo latat yung bakasyon. Ay, sayang lang ti magastos. Iso asikalatan. Puwira ak. Talaga di yung kaya tayag bakasyon? Ijay. Hindi Amerika? Dahil ti saan nakapapati ang mapasama. Nitagtagang inap ko nga main. Ngay ijay ti pakasarakak iti babae ang maasawa kang kain. Ijay Amerika? Amerika na? Unang kail. Sika talaga. Nagadayaw ti pakasarakam iti maasawa. Hindi ka pala kat asawaan ni Balolet.
Imbag day jay, tapada masinggan. Close friend kami lang iti dayjay. Makaammo ka. Wanyan kay, saan ka sumurot kada kami kinitata ba daw? Agbakasyon kami di Bagyaw. No kasta, isugayam ti kadwam ko agbakasyon. Unang kay. Ay, ad-adan, adyak kayat ti sumurot, no iso ti kadwan. Ah. Jak kayat akad kadwa ti kontrabida iti life ko. Talaga kasuron mo ni Tata Badong ang kay. Una, hindi pala akasurun ka. Gapot akong trabida iti biyag ka. Marikwanang, kasladyak makitkita ni Marituyang Napan ka nung amin ijayan ti kasinsin na ijaling gayon. Aya, Wan maray, tag-birthday ka nung amin tay kasinsin na ka, bongga. aya, Aw-awisan na, ngarod tamapang kami kano aduangam, Saan ko matida ka bagyan? Kababain mata. ay, Agbakasyon kano ija iti may sa alawas. nasaya at Mare. Siyak nga ta. Kaano ak nga ta ngagbakasyon? Kaya't ko kumamot ti mapan ija Bagyaw. No kayat mo di mapanta. Ha? Wun, tauray siya ka kayat kumatagbakasyon. Uray dua nga aldaw. Tanangina mo't ti pagdagusan ijay a hotel. Ay, adda mabalinta pagdagusan ijay. Adda balay tay gayam ko ijay. Ang mabalinta a pagabangan. Mabalinta mo't ti agluto latta ijay. Tunggal mapanak ijay Bagyaw. Ijay latta ti pagdagusa. Ha? Ay, kasta aya. Ay kamayat amaray. Wun, Maray. Ken ada discount ta. Tagayam kulakit nga rod. Kahit kaano tangarod amapan nga eh. Ay, intun Sabado. Taagsaganat ta paymut O sige maray, agpabagyo tayong ton Sabado. Ala, malubusan ka ba na? Nasaya at tagaliwaksay ka. Wun, inteng. Ken pambarak ti gumatang ije Bagyo iti sayote. Ken strawberry. Sayote? At anong ti sayote ka nagado a papaya dito'y kabildatan? Sabali ti papaya, sabali ti sayote. Ken di mo laeng-laengan ti sayote. Ta makatulong dayta iti bagay. Makatulong amang kontrol iti blood sugar. Antioxidant. Ken daddo mapay. Maka-high blood mo't no inaldaw. Anya. Hunmut. Kasla aklapit bul. Mahay blood ak. Inaldaw asayote. Makapasuron. No masuron ka nga di mahay blood ka. Kalukwan amin nga mom intay. Ay, day tamot ugalim ti pakahay bladak. Ay agure ka. Ije Bagyo ti kunam apapanan niya? Why? Ay saan ka mapan? Naa. Mapan kami kan ni Marikwanang. Kat dinak malapdan. He? Intay. Nagtulag kayo kadi badungit? Naa. Ay awan bibiyang ko iti pampanunutan. Na. Basta income kan ni Marikwanang ijay Bagyo. Maray, tumalyaw ka iti malikudan ta. Kasla dakwaro kan kabadong dagiti nakatugaw iti malikudan ta. Ha? Siguro, talo at tugaw tinagbabagtan tayo. Ay, talyawak man. Ha? Isudan samot ngagpaysaw. Ay, aguray ka tatalyawak man Isuda kagpay sumaray. Dakwaro kan kabadaw. Day na. Nakalugan damot dito'y boss. Wan, papananda nga ta. Kat agpabagyo mo dahito'y abas. Ay, amangan no agpabagyo damot akas kadata. Pukaw ang manmaray. Amangan no karupa-rupa dalaag. Ay, saan Agpukpukaw kakit din dito'y bas. Ay, awagak laangan ni Kwaraw. Sige, bye, antay. Sino di kinasarita am kwarab? Ni antibanang, Tata Badong. Nakalugan dagayam kininanakwanang dito'y basa nagluganan ta. Aya, Agkikita tayo to kano ito nag-stop over da ito'y basa nagluganan tayo. Na, nagalasan da ito badung
Tainpos na pa ito ladawan daan nag-stop over iti restaurant. Diyak la ko man pinalpalubusan ni Banang. Nagtutulag dan samay. Ay awagak man di kwaraw. Amwag no nagtutulag daan nagpabagyo. Saan kami ang nagtutulag? Nagrarana kami lang iti basta nagluganan may. Asino, di kaabay mo di amang mga. Ni tata ba daw? Nagabay na kanyan tip. Saan ang kail? Pantayam nga tip. Di mo itulok nga ginasidagdadwa. Ha? Pantayam ida. Ang mga natalimod a relasyon na. Nga may, ulag tayo ta abadong. Bye. Yay. Anya ti kuna ni uncle mo, kwarog. Bantayan ka kanuan tay. Tama nga nutok kawan na katiulay. Anya! Asino, di kakadwayo di taayan niya. Nila ang marikwan ang tikadwak dito nagdagusan may. Apay aya. Ang mga kadwam ni Badong It. Ay. Intay, di nakpagpungtutay. No awan importante nga ibagam. Di kan umaw-awag. Agawid kan! Anya? Agawid kan! Isumot lagayam ako na mga bakasyon ka dita Bagyaw. Nagtutulag kayo kada Badong It. Siguro. Ang kakadwa kayo amin dita nagdagusan yun niya. Sige! Saan kan asumang sangpot dito'y balay? Agyan kan dita. Agkadwa kayon kan ni Badong It. Bye! Apay maray. Nenteng, agim imon kan ni Pare Badong. Ha? Ay sus, daytan ti maday. Sapay na iranamat ang nagbakasyon tayo kada kabadong diti Bagyaw. Makapaawan ganas ti gastoy, Mare. Ay, tinasayaat. Agawid tan inton bigat. Narigatan no kumarkaro pa ti panagimimon ni Kapitan. Ay, saan, Mare? Gaputa agyanak laengan dito'y Bagyaw. Sikan tulatan ti agsubli iti kabildatan. Agsinakamid kan ni Enteng. Total, agim imon matlaang iti angay. Waraw! Kaano ti awid yun? Diyan ka manggail. Kunamot ni tata ba dong amay sa lawas mi dito'y Bagyaw? Ang mga agsarsarak damat dita ka ni Antem. Saan ang gail? Sigurado ka? Ay nanggal, di ka nagimaon. Tawan kinapudno na dayta. Sige, bye! Na, tayo nandap na ti cellphone na. Ay salbag ako araw. Ninsamot Badong itikan kanunungan na. Ada kagayamahan kagawat ko na. Ayan nga ni Banang. Di na kayatan tagsubli dito'y kabildatan. Gaputag sina kayo kanoon. Agyanan iji Bagyaw, Kapitan. Anya? Agim-imon ka kanong amin iti angin, kat di na kayat ti kasta. Makamo ka kanon iti biyagmaw, takasta magkangkwana. Kanimbagam kanupay asaanan nga gawawid. Ha? Di na kayatan ti agawid pa'y, Kapitan. Saan na mabalin? Naskan nga agawid ni Banang. Saan nakakanon akayat ni Mari Banang? Gaputaman nangimon ka nga road. Saan na? Awagak ni Banang. Ay, nagsukatan ay ti SIM card. Tapno saan mo kanon na mawagan, Kapitan? Ha? Saan na mabalin? Naskan nga agawid ni Banang. Kasanuak pa yan do saan nga agawid? Tulungan nak marikwanan. Sukunan ta ni Banang. Pang-aasim! Ay, Kapitan! Anya nga ita? Gapo iti imon mo. Saan nakalakit ng arudan asang putan ni Nana Banang? Di ka agim imon iti angin, Kapitan. Ala, sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labi da tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Puklay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Kapitan Inteng! Ay, ang yaman nga tantimasida. Tunggal umay ka dito'y tirsenak, day ti damdamagam. Problema nga ron timasida, maray. Nagaduditaan natin. Tangadam day tapuun ti marunggay. Nagadot bulong na. Ayunan niya. Nadama bunga dagita papaya di taigid ti kalsada, di mangsukit ka ni ti ure may sa. Ayunan niya, maray. Saan ka mabisinan dito'y kabildatan, Maray? Ado ti librian natin. Ay na, agyamanak iti day tasing-asing mo, maray. Sigay, ina nga rudan, marikwanang. Jake, kita ni nanatuyang o. Ha? Kasimot amang gaw-gaw at iti bulong ti marunggay. Ing katulungan. Si kanti mapan. Apay asyak ngay. Sikan ta sikat ti Chip Tanod. Sige, siyak man langay. Sige, Chip. Ing kaigaw atan iti adu abulong ti marunggay. Imbaglakit daing taimay kakwaraw. Wala na. Nakita mi gaya mamarigrigatan ka amang gaw-gaw at iti bulong ti marunggay. Imbagla sidaek. Mayat da ito'y asidaan. Nang runa no at dalaok na amanok. Ayun anya. Sa muntulaokan iti papaya. Dayjay papaya. Ala, mangsukit ak manlaangan iti bunga na. Manok langan ti kurang na. Ay! Adda manok nga ilaok ko, kwaraw. Basta tulungan nyo, dagiti nataengan. Nakitam ti panang tulong ko kininanatuyang anggal. Una, ginawatam iti bulong ti marunggay kan bunga ti papaya. Managtulong ak nga may nanggal. Imala ka kanyak. Wananggal. Agpadpada ta managtulong iti pada ataaw. Very good ak anggal. Ay una, very good kwaro. Birgaw. Marites, apay ang makasangsangit ka? Mapukpukaw di upa manok may kapitana. Amangan met no nakikaaruba laeng. Day tangarong kapitana. Nakikaaruba, ngam inalamat tandag iti kaaruba. Ay, saan ko mamutakasta Isungarod nga agpagnapagnaa, tabarang mabirokak pay. Ala, sige nga Rod. Sursuram amin akaaruba. Bareng saan dapay laeng asinda. Inteng, mapukpukaw ka no dyan manok ni Marites. Di mo birukan dito'y balay, taawan kanyak. Day, apay ko maabirukakan ka. Ibagbagak laeng tapno maamuan yung nga opisyal iti barangay. Ibagam abirukan na. Kasano, no saan na ang mabirukan? Ay, kat pasensya. Sindadan ano awanan. Kahit kastalatan? Kasanon no adun tupay ti matakaw a manok? Nayaw awan lang di manok ni Marites. Awan mo tagtatakaw iti manok dito'y kabildatan. Maribanang, nadamag ko ang mapukpukaw di manok ni Marites. Ay, istorya ko ang naamwam mo't gaya man. Nadamag mo siguro kan ni Marituyang? Anya ko Marituyang? Numanon ngal daw asan na pimasyar dito tersenak. Ne, itaman pa'y. Ide, binigat kan minalam nga umay dito tersenak. Apay ngay nga ta saan mo ten nga umay, Mare? Ada siguro araramidan na. Di nan masahangot ti umay. Itaman pa'y. Anya nga tan ti mapaspasamak ken kuana. Aging ga ita, birbiro kang pailang di manok mo. Wan kapitan, awan matang. May bayam nga minin ta may masalang mo. Kakaiso na nga rod amanok may kapitan. Agitlog pay lang, padok kumapay. Bayam ta no masabat kung to'y bagak nga gawi din. Anya? Mapanak di ta barangay haw.
Apay nga itaka lang ay dito tersenak. Kasanaw, adda kayam si daon may. Anya, kaya't mo asawan. Sa kalaumay no awan si dayaw. Ay katuan maray. Amom ka di Maray. Aging ga ita. Di da pala nabirukan tay manok ni Marites sa karubayaw. Birok ijay manok na. San mo't anaimas? Ha? Nagkutaong di manok na. Awan tabana. No kasta? Da kayo tinang siday ti manok na? Anya, ay, adaya imbaga. Ay, nailawan mo na naibaga Marituyang. Ay, awan timbaga. Imbaga masana naimas, ta sana nataba. Jay manok ataraken may tidakdaka matek maray. Asaan anaimas? Jay manok ni Marites ti bagbagam. Naglawagan ng ngagkaw. Agawid akman langan. Kahit kasano nga jay manok ni Marites. Ayawan bibiyang ko dita manok ni Marites. Nay, dinak ko sila pa nakastaas si ka Marites. Ang dinamag dito'y barangay tayo. Asin dayo di manok ko mapukpukaw. Ha! Nagko na! Saan ka nga agungat, anana? Kasano ajak agungat? Kat pabasulan na gapulaang tagkaarobata? Naibagamot ka no kinikagawad ko anang. Asaan anaimas ti karni jay manok ko? Tanakot to. Ay, nailawan ko lang day chay. Nailawan mo atapod no. Na, taipapilit na. Api nga mintasindam kat saan mo mat ako kwa. Talaga pa basulan na si Kamaritais. Ha? Sukatam di manok kaw na natuyang. Pangalak ngay iti pang sukat kaw. No saan mo asukatan? Agreklamo akin ni Kapitan. Sigay! Ingkan! Apay! Mabuti nga kaya? Agkumpare da badong kaw kan Kapitan Tapno Amaw! Dot, anyangay. Mapan mo ireklamo ni Nana Tuyang. Ang pampanunutak nga ron. Apay lang agpanunot ka. At dayanas ka na panunutam. Kasano? Agkumpare ka no da Kapitan kan tatabadong. Man ano kumangay? Pagbut ngam kumangay. Napigsamot gayam ni Nanatoyang kini Kapitan. Uray tanakabasol mat. Awan matkit diti pamaniknek ko nga iso tinangalay ti manok ko. Iso anarigat agpababasam. Ingkalat ta agreklamo ken ni Kapitan. Saan ka mabuteng? Kasla daur orayan Marituyang. Nay, si kamot gayam, Kapitan. Nakatugaw ka man dito igit ti kalsada. Wen, Kapitan, tadapad padaana. Anya day ta padpadaan. Basta, adda. Mapanak ka dita barangay hall. Sige, Kapitan, mapankan. Okay. Sa kamot gayam ti masang petak dito barangay hall Marites. Anya ti madamag. Ay na, Kapitan, sa anak nga umay makichismis kan ka. Kati sumot ti paglaingam. Umay ko ituloy ng ireklamo, ti may papan iti mapukpukaw ang manok ko. Nabiro ka mo? Saan pa? Sindadan san, Kapitan? Asino tinang sida? Ay nagloko dagitan? Suspect sakmat lang kit de, Kapitan. Ang, ninsama na natuyang tinangala. Nakaamuamad. Nailawan na kano nga inistorya kini kagawad ko anang asaan anaimas di karni ti manok ko. Apay kano asaan anaimas? Nakutong ka naw. Ay sindada talaga no kasta. Agdua-dua ak nga may agreklamo. Te palpalastong ni Nanatuyang nga agkumpare kayo kini tataba daw. Hanya ko man nagkumpare kami. No nagaramit iti kalukuhan, awan ti kumpakumpare kanya. Day tamot ti ko na, Kapitan. Bayam, tapalot putak analaing day. Awan matay, napananangatan. Anya ti ibagbagam, kwarog. Hindi manukwan day, nagdakalakawitan, mapukpukaw. Ita, sikan tinapukawan iti taraken, amanok. Madalang matitikalman, ang gamita, awanan. Ay, agpada kayon kan ni Marites. Mamati akon nga dagal ala iti manok dito kabildatan. Ay,
Masapul ang maamuan da ito ni Uncle mo. Urayak ni Uncle, tay bagakan kwa na. Ay, di na kayat apat dyan. Anak po kaawan ni Marites iti manok. Tati ipagarob na, chismis lang day jay. Gaputa chismosa ni Marites. Saan na mamati ni Uncle? Ay, ita, sikan tinakapasamakan na. Ay, patyan mo't siguro ni Uncle mo. Kat aksyonan nanda kita ang mapaspasamak dito yung barangay. Ay, sino di mga kung agsaksangit doon? Ay, kat ingka kitaan Sangsangpat ko pa lang, agsangsangit at timang mga ka. Ingka nga rod kitaan ijay salas. Sino di agsangsangit? Uncle. Napay agsangsangit ka, Kwarog? Nagda ngamin napasama ka makapasangit. Nagbuya ka man siguro iti draman iti TV niya, so agsangsangit ka. Saan Uncle? Kasano nga agbuya katawan mo TV yaw? Ewan anya. Basit la radyo ti pangdengdenggan di antim iti drama. Ngayon yan pagsangsagitan. Di kawitan ko, Uncle. Mapukpukaw. Anya? Di kawitan mo nga ibagbagak idi apartya. Wine. Ako nakasaan ko pa apartyan ta palok magakpay. Talaga nga rod nga dan agal ala iti manok dito'y barangay tayo. Awanan tay pulutanan ta ko ma. Awanin ko ano makapasangit. Ay, ang tala kayo man na agulitan. Ay, uray la dumakkel ti abot dagita agong yung agsangsangit. Di kay la mabain. Di pa'y lagong mimot ka nadlaw mo. Ay, ang tala kayo. Amuan nyo kitday, no asino ti agtaktakaw iti manok. Saan kat aday ta agsangsangit ti aramigan yaw. Antal natang aminan, Uncle. Sikat ito man na. Ang tala kayo kunakat. Data, nag-stop na kami. Unay mo, day tapan naging ingat mo, Maray. Nay, apay aya maray. Uray mo la isango kanyak. Aya, ay, nasken nga rod nga ilemeng ko ti panagingat ko. Ay, naimas ngamin ka ti sindamay. Naglok mag-amanok. Ay na, nagadaw ti karnina. Manok manan ti sindayaw. Ay, sos, nagnanam gayam ti digo ti kawitan, maray. Ay, Anya? nagururayak lang iji kalsada. Pagamunta kla at alimabas di kawitan. Amom no anya tinaramid ka. Anya? Tinukmaak natiliw ko matadagaws. Manok mau? Aguray ka mare. Nay, apayain, agananukan. Natilmon ko yung paging ingat ko mare. Ay, sos. Ay, delikado, Maray. Amok no kasano nga ikatinday ta natilmon mo nga ingat na natuyang. Kataw mo na. Ay, mga lakay ti pagsukit ka, Kwarog. Saan na nakasapulan ti pagsuke, Tangkail? Nanatuyang, agpudno ka. Pagpudmong pailaan mo. Ipundok. Kakaasin ni, Sikatin ang tilaw iti manok ko akawitan na niya. Ay, sana maikat na ita. Ay, unay kat apa ng parparigat mo kanina na matuyang kaasin. Siya tilang tilaw. Nangag mo ang kail. Sikatin ang tilaw iti manok ni Marites. Sindamin akin ni badung ko. Ay, maikat na itanatilmon mo nga ingat. Nusukatan dagiti inalam amanaw. Sindamin kapitan. Kay, saan mo nga ulitan ti agtilaw iti manok ti sa balay? Tadakos data. Ay! Awanan! Natilmon kong di ingat ka. Ay, mayatan! Ay, awanan. Ay, wan, kapitan. Jakton ululitan. Ken agkidawak meten iti pamakawan dakwaro ken Marites. Ay, saan la pamakawan? Sukatam dagiti manok mi atinakaw mau. Basta umay ka dito tersenak, amok ati problema kat masida. Ay, saan itan maray? Idi Agad anya nga ro dita,
Apay nga imay ka, no, magayang problema. Umayak mang tud iti sida maray. Ay, aya. Ayang nga rutigam mo amalukong ngay. Umay ko pa'y lang ikanbas. No kayak mo, wano saan? Apay adamagam pa'y lang. Siyempre, kayat ko Sigay, ta umayak nga rod mang tud. Manok nga adobo kag, tipadigaw. Manok mo? Anya kat kumare kun aya. Nagtara ka na kun iti manok. Nay ka na saya at ano kasta. Umay nakngarod padigwan Iraman mo matan ni kumari ta abanang.